Ok, nabonchauvin hiche channel a hung lut ho jouse, Elgo Len in lemna kahin bol kit uvin. Jani vel lah dunga Taphou lang a, adeh a Sadar Hills gamkai langa nasatah a kikaptona le nam mite gentheina, in le lou kihalna, nunao chapang lunggim tah le lungling lau tah a aumna thu ijauvin, iheuvin. Gam khangtou ho chun vanleng ham ipi ham khat gangchal a kiviltona thei anei uvin, asopi gam dang khat aboi tengle gangchal a kivilto uva, kihou uva, panlah uva gal asat khom thei u ahin. Eihote chu nam lamvai, ahilouva nam chavai iti kit diu ham, ahilou jong nam genthei, nam hahsa ihiuvin, gangchal a kiviltona thei, Kangpokpi lang ho boina, Lamka lang hon gangchal a gavil vah thei ding aumpon. Moreh lang, Tengnoupal lang hiti chu ahin. Alang alanga kiviltona thei imacha inei pouvin. Lamlen a che ding iti jongle, gal nei lah ahiuvin. Ihahsatna ban uva hahsa be chu lampi jong akisuh pon, gangchal in ikivilto thei pouvin. Vanleng a kivilto ding iti jongle, hitobang ho chun ichehnau ithepnau apha pon, inei gouvin apha nai pon, inei nai pouvin. Eiho kikah lah a lenglele helicopter khat ana um, hiche jong chu running start akibol thu kit in, hiche jong dei bang ahi jou kit pon, imacha adap pon. Hiti tobang genthei hahsat tah a ium jeh uva hin, dei banga kiviltona, kichuttona, kihoutona aumpon. Hitobang ho nei theina ding le khantouna dinga separate administration idal uvin, ipi ipi ham imu ithum uvin, demand ibol uvin. Hicheho chu imu diu tam ti ikinem uvin, mu tah sangin hicheho chu mu inei louna ban uva neilou be chehna ding lampi joh igong kit tauvin. I separate administration ithum ho, nam lamkai MLA, ahilouva ipi ipi inei houvin, lamkai ho phabep min sum le, ahilouva neh le chah toh akijoh doh uvin, ikilhet gam kit tauvin. Amang gam tan. Khantou mala khansuhnan eiphauvin. Tilai ilamvai nau, ilhahsam nau, igenthei nau sanga khoh cheh in igenthei diu ahitan. Hitobang gam le nam ihi jeh uva chu, sopi khat le sopi khat jong kivilto thei louva, hitia hi kigal vetho a um tilou upai um talou dinmun ihi jeh uvin. Jani khovel dunga Taphou Sadar Hills gamkai a sopi genthei ho jouse jong kahin lunghempi uvin, nagenthei nau, nahsat nau Pathen in jong nadinpi mai uhen lang. Nam sepai galhang ho jong Pathen in chihna le lhohbuh chihna, hoina, galsat themna napeu hen lang. Mi thi ding idei nau ahipon, galmi chu ithauva athi lou le chun ipi kan ding ham. Hiche jeh chun mi tha dan, gal kap them dan, mi khah thei dan ti ding himai jin Pathen in nape mai jing hen ti jong hi iseidoh nom u hintin. Chuteng tahle houbung mite ho, ahilouva gamsung mite ho, lungling nauna umnauva kon Pathen in lungmonna lhamonna jong napeu hen lang. In le lou kihal jeh a genthei lunggim tah a um ho jouse jong Pathen in lungmonna lhamonna napeu hen lang. Igamsung le inamsung u hi kineppi ding himhim hi umlou ahi jeh in Pathen a kisong u hitin, Pathen in nakingaina ding, nakinepna ding khat napeh ding ahi bouvin. Igamsung inamsung a lamkai kiti ho, kei kei mi kati koimacha kineppi thei ding umtalou dinmun a i um ahitauvin, lungset umtah chu ahitauvin, Pathen kiti lou bel ding inei pouve. Pathen bel cheh utin, umna cheh uva pang cheh ute ti jong chu itahlang nom u ahi. Society sung min akhantouna dinga agamsunga lamkai hon pan alah hin, eiho society sunga chun iti tahle society sung kajoh doh dem, eima phatchomna ding bou kibol doh dem tia kholte hijeh uva chu tuni kho a hi igenthei u ahitan. Milong ho, Tangkhul ho, ahilouva Naga jat chom chom Meitei hon gentheina bana gentheina eiso uva, hitia chu igamsung le inamsung hi eilahpeh got u ahin. Jani kho a adeh a Taphou Kuki Village Authority hon jong hitobang thilsoh chungchang a hin press release abol uvin, condemnation abol uvin, apha lheh jengin. Hitia hi bol chet chet, bol chet chet ding ahi. Sei le seilou thil chu kibang lou ahi. Igamsung le inamsung uva hin kilungtona, kilungkhatna aumlou jeh a hi, hiti u ahin. Milham mite ho ahung kilungto tai tia le lamkai ho lunggel jat chom ahung hi kit tah jeh a chun, hitobang hi igamsung a min einuisat u ahi. Igamsung uva min eikichat theina diuva chu eiho akilungto u ngai. Tua kilungto loute kon eikichat diu. In le lou u nomtah a halhal diu ahi mai jin. Tuni kho a in le lou akihal teng ahile, akhomite, ahilouva agamkai a sepai ho, volunteer ho, ipi nabol ham, nanop uve, iti jiuvin. Amaho mitmo hi naisai lou ahi. Gamkai sepai ho mitmo ahipoi, volunteer mitmo ahipoi, amite mitmo, akhomite mitmo ahipoi. Gamsung nam mite mitmo ahiuve. Chuna bana a force a lamkai mitmo ahi. Ajeh chu, kilungtoh lou nam mi ihi jeh uva chu, min eikichat lou ahi. In le lou, ikhosung anop nop ma ahal thei u ahi. Min eikichat teng uva, iti hung lut ngam diu. Na, mi kichatna hilou jeh uva chu, hitia min eibol ahi ti chu isuhmil lou diu ahi. Nam lamkai kiti kineppi ding aumpon, Pathen a kisong ute ti avel avel a itahlang nom ahi. Ijat sei jong nam lamkai ho akikhel ding aumpon, alolko bem bem a peng u jongle, alungthim le atoh ajat chom ahi kit uvin. Hiche a hi nam kangailu e ti ho jong, tuni kho a tahsan thei ding imacha aumpon, nam ngailu lou banga um ho joh khu, ngailu tahtah joh nahi jiuvin, election kit tengle, hitobang nam ho, nam lamkai ding ikilhendoh kit uva le, hiche sanga khoh cheh cheh iton diu ahin, nam mipite jong gimna le chihna nei u hitin. Hoiya igim kit diu nam mite jong. Ikhosung le iveng sunga mi in, 500, 1000 na hung le, thang hung le le leng le, ilei u ichil cheu kai intin, inop nop ipeh kit diu. Khonung ding vision musao lou te nam ihi jeh uva hiti genthei u ahin. Nam lamkai ho oimo thei ahi nan, nam lamkai ho jong them lou, mipi ho jong kithem dih lou ahi. Nam lamkai aphapoi, aphapoi, mimo iti uva, election seh le, abep bep, abep bep itun u chu, mipite imitmo nau ahi. Tua jong igenthei nau, nam lamkai ingoh u chu. Election thah hung iti nga le, hung iti jongle, abep bep itun kit mai thei u chu. 500, 1000 na imaichang hung kijep ti nga le chun, kingol jing chu eiho te chu. Vision asao ding kimusao lou, kigel sao lou te ahi. Amavang, tuchung vang, khahdoh thei ahi le, khangdoh te. Separate administration ham idei, idemand ho hi, lamkai ho jeh a imu diu ham, mipi jeh a imu diu ham, Pathen in ipi pen a agon ham khelou chu. Kei jeh a eimu diu a Pathen agon ham. Nang jeh a imu diu a Pathen agon ham. Mipite kilungto jeh uva Pathen in imu diu a eigonpeh u ham. Leh nam lamkai khat penpen natoh hat vang a imu diu a Pathen agon ham. Koi jeh pen a imu diu ham, ipi jeh pen a imu diu ham ti chu kisei thei talou ahi jeh in. Nang jeh le kei jeh a jong imu diu hung hi mai thei ahin, Pathen dong puma, thudih thutah a galsat diu, chuteng chah le sum a, numei a, ilep lou diu ahi. Kilhepna kiti ho hi, tahsa lam le lhagao lam atam atam hi, ilep lou diu ahi. Hichea ichih thei diu ahi. Hiche jeh a hin, nam lamkai ho idem uva le, mipi ho amo dem hilou diu, atoh jong thil khat khat beh iboldoh diu ahi. Tuni kho a isopi Taphou lama genthei ho jong chu hung kichai uvin tin, jing nikho teng le nang le kei dinmun, nang le kei umna jong ahin phah nalai ding, hichan geiya chu hung um ding, mi tampi in igamsunga kon ihin daldoh nau um ding ahi. Tangkhul le Milong ho, Meitei ho toh ikidou dan le ikiven ding dan hi itahlang nom uvin. Mi nabulu ding le tactical hoitah napohdoh ngai hi. Ajeh chu amaho khu akitrain sa ahiuvin, gal bol dan, khu khat a khu alhom pen a direction thum a duty apoh u ahi. Athingnoi mi ho khosunga gihlou ahi ti jong het masat ngai. Ambush tactic athem uvin, amaho khu nabulu khel le ambush nalelhah ding ahi. Hijeh a chu amaho hi bulu ding ahile direction khat leilei a nano a le hin naboi le ding ahi. Alhom pen a group li nakiso ngai teitei ding. Chuteng tah le three direction beh a bulu ding, backup group khat koi teitei ngai ahi. Mi tampi ngai teitei ding tina ahi deh pon, mi sagi, mi 13 group khat ahi jongle pha jeng ahi. Aphat vang chu nilhah pung 2 pung 3 lah, khovel a khu, hiche vel a khu, kisel ding, avahdoh, akimanchah dan u, alhat dan u, observe bol phot a, nilhah an neh phat don tah 5, 6 PM sunga khu bulu ding, ibol ding, ibol chai le ihung lutna langa kile lou hel ding ahi. Hiche hi het kit ngai ahi. Iti kiven ding ham? Amaho khu kom lah a cheng ho khu, amasapen a het ding chu amaho hin kho ahin bulu u hi atamjo jingkah matah ahilouleh nilhah khojin chep chep kho ahi ji nom in. Nilhah 7 PM chan a aboi louna le milham ho chu kima imut ding, jingkah 4 AM khovah masanga kitho ngai ahi. Na kitho tho, na ji na cha na sopi jouse thoudoh inlang, insa inlhang ho velele in. Gophal na nei dih dih le, na hin, ahile ipi ham, gophal na nei dih dih a, ahile chun, na hin mo, na lah lah chu, ipi ham, naginmona lah lah ho chu kap lele jin lang, ipi ham khat chu bol le chun, hitia chu kiven ding ahin. Kho iti ngai ding ham? Duty chu khopa maimai a poh lou ding ahi. Ajeh chu ahung u nahet le, nakho akeh khat kichai ding ahi. Gamla a, gamla napoh ding ngai, duty post khopa ma kisem a chu mi ni, mi thum aum le apha ahi jing e, thu pule ding, ahilou vale direction a ahung lut lou kha le, nakhel tana, nalamtin thei ham, ipi ham khat nabol thei ham, chu ngaito ngai. Gal sat ding mo, sat ding mo thanop jing ding hilou. Gal sat them lamkai ho toh kijah to ham, eihil thei kihilsah thei ham, technique hoitah nei ngai. Tuni kha ngaidan phabep iseidoh nom u chu, nampi khankho ding hi ipi nagel em? Kukite hi kapachatna lentah khat aumin, tahsa hile, lhagao hile, abol thei aching athem itam un, i um mo dih pouvin. Chule lhagao lama jong kineppi thei tah i um da pouvin ahi. Ahin lungdon umna pentah hi i ati le, inam sung u le ihoubung sung uva hi Pathen bela nam ding le houbung dinga asun ajana an ngol mitlhi puma kitao jou lou hidem? Pathen thu sei jousen nam ngailutna thu isei soh kei un, nam lamkai hon la chutobang mama chun nam hinkho thu isei da pouvin, ahile tuchan a kikhelna um theilou. Ipi ti hidem, lunggel jong um kit ahi. Houna tong ho ahin, nam lamkai ho ahin, abona Pathen tahsanna kinem ngen hiuvin. Inam dinmun u hi eihon isemphat thei talou vale, Pathen aum e la ti ihe ngal un, itile Pathen bel nomlou kium kit hidem? American President Pu Abraham Lincoln in amite adonbutna khu veleu hen, ipi asei em? Pathen in eipanpiu le eijo diu kahaipoi. Eiho hi Pathen panpi thei ihi diu hinam, ati khu ivet tengle, Pathen in eipanpiu le bolmo ding aumpoi ti hi akoi ijakai jin kiseidoh kei ahi. Ahinla Pathen panpi theina dinga Pathen henga kisunem a, an ngol a tao ngapcha jong kium lou ahi. Hijeh chun atamjo hin platform a sei ikichu uvin, chule asei them ngen hiuvin, chule angailu ngen hiuvin, ahinla asempha ding kium lou. Hijeh chun ken vang sopite Pathen joh bel tau hite tin kagel in ahi. Hijeh chun kasopite ho tuni kho ahithei chan in sei kichu pou hitin, atoh ding, atham ding joh kichu hite ti hi iseidoh nom hin tin, Kuki gamsung Pathen in gam le vang boh jing tahen.